Om Swastiastu. Panglingsir krama sané tresnayang titiang. Taler krama dalem sané tresnayang titiang. Ring rahina puniki, pertama titiang ucap selamat dumun sané saudari. Mangda titiang karahayuan, keselamatan ring sajeroning pangiring iriki ring Pura Dalem. Malih sané sampun utawi ngrarian ngiring, malih titiang keselamatan ring dija magenah, mangda kicén karahayuan sami. Nggih. Titiang ngaturang kesuksesan sami, mangda ada dumun waktu tanggal pertama kali tiang menjawab iriki ring désa adat. Élingang pesan titiangé, santukan titiang ring désa adat titiang ngamargiang visi misi titiang dumun aturan jeroné, ngamargiang visi misi titiang sekala sekala. Pastika sampun ring sekalané jero sareng sami mangda pastika napi sampun sané kamargiang saking duk dumun sampun kasungkemin ring panglingsir-panglingsir jero sareng sami, leluhur-leluhur jero sareng sami, mangda nika margiang dumun. Sampunang merubah dresta dumun. Sampunang merubah sané sampun-sampun wénten. Minabta ngiring sareng-sareng sami, titiang saking désa adat, panglingsir jeroné ring désa, margiang dumun sané sampun geguat utawi awig utawi pangéling-éling jeroné dumun. Santukan mangkin makuéh perubahan jeroné mangkin sané dumun pastika sampun makéh jah tresnan duéné. Nika mawinan titiang matur ring jeroné, sami ngiring sikiang kayuné, ngastiti bakti ring sesuunan sareng sami. Mangda napi sané kapiang panglingsir-panglingsir jero sareng dumun, leluhur-leluhur jero sareng dumun, mangda mamargi sané mangkin mangda margi malih. Inggih punika, kapertama titiang ngaturang dumun indik palemahan dumun jero nggih. Indik palemahan jeroné sané iriki ring adat nista, minabta jeroné sampun pawikan. Iriki ring désa Tista nénten wénten tanah pribadi. Élingang jero nggih. Iriki wénten tanah tiga klasifikasi. Wénten payan désa, wénten pekarangan désa, utawi wénten tanah désa sané nénten mayan. Tanah désa sané mayan punika nanging ritatkala wénten aci, wénten karya ring Kahyangan Tiga, nika keni rerampagan. Sané mangkin titiang sareng jero sareng sami riki pamekas ring krama ring dalem. Titiang matur malih pisan, sira silih tunggil jero sareng sami riki sané sampun madué pekarangan nénten margiang surat-surat, puputang. Sampunang takut menyelesaikan masalah. Karena niki titiang olih waktu sampai tahun 2023, mangda verifikasi tanah désa adat sané kantun yang dikatakan tanah dari wastané material. Nah, material puniki. Tanah pekarangan désa, tanah duén désa, sumber mata air, napi pun sané mawasta material puniki, titiang jaga verifikasi. Niki jaga daftarkan titiang ring majelis utawi ring pemerintah. Titiang nunas ring jero sami malih pisan, sira sané durung muputang tanah pekarangan, pekarangan duéné puputang mangkin. Mangda sampunang malih pidan wénten pikejuh. Ring prasida jeroné, mangda nénten wénten malih pagejuh sané kangin titiang mangkin. Mangkin akéh pagejuhé. Mangda sampunang wénten pembiaran. Itu kapertama. Kaping kalih, kadi atur titiang inunyan, jero sareng sami, sané ngayah sané mangkin ngiring Ida Sesuunan jawat dados krandan utawi pengurus ring Pura Dalem puniki, napi ja wénten pakayuh jeroné. Rarisang jeroné koordinasi sareng titiang ring kantor. Irika sampun wénten kantor tiang adat, nika kantor rakyat jeroné, sapasira pun urusan tanah, urusan pelemahan, napi pun. Mangda sampunang ngantos ka Balai Agung dumun. Samaliha titiang malih pisan napi mawinan titiang Aturang sareng sira sami, titiang ngamargiang visi-misi titiang sekala sekala. Paonan titiang ngawitin titiang ngamargiang pemerintahan titiang iriki ngawit saking jero paiketan pemangku. Ika menang jero sami mangda pawikan. Pamekas sampun pemangku Kahyangan Tiga, pemangku Astadala, utawi Catur Lawa, Catur Lawa wénten kadi mangkin, sampun dumun jero. Karena niki sampun akéh sinangguh Catur Lawa. Ring Tista durung wénten Catur Lawa. Tah tiang ambil ring Raja Purana Désa Tista durung wénten. Wau wénten kekalih Brahma irika ring Pura Gabungan, Wisnu ring Pura Gabungan, Brahmane irika ring Bukit Tiang Api. Nika kalih. Kangin kauhne durung wénten. Durung madué iraga sané mawasta Catur Lawa. Nah, niki kebiasaan-kebiasaan penyebutan puniki minabta makuéh tulisan duéné pinter dueg niki yang ada Catur Lawa sapunika. Niki nénten-nénten dumun. Sampunang jero miwah. Nah, sané siosan ring Pura Gabungan nika boya maksan. Niki jero nggih. Nika Pura Gabungan Kahyangan Désa. Pura Kemuning. Pura Beji Jeruk, Juuk. Nénten maksan nika. Sané wasta maksan inggih punika Astadala. Sané sampun magayut. Élingang mangda sampun penyebutan. Niki karya ring maksan niki nénten. Karena nika kahyangan. Kahyangan désa. Nggih, jero nggih. Nah, ampura dumun. Patut pertanyaan nika. Titiang kantun ngrereh lelintihan dumun, pastika sampun nika jaga cawis titiang. Nanging nénten mangkin. Mangda pastika sampun, tiang polih sampun jero mangku, ring jero mangku, jero mangku ayak, jero mangku janter, sampun jero mangku dalem. Tiang ring tingkatan mangku sampun polih mlimbagan. Pastika sampun tiang ngawitin saking nis dumun. Irika panggihin titiang banyak permasalahan-permasalahan ring adat sané sangga titiang sané mangkin, nanging tiang perlahan-lahan jaga mengembalikan dresta bisama utawi lekitan diri sami. Samaliha jero sami, krama dalem sané tresnan titiang, ritatkala wénten aci piodalan iriki rarisang élingang sampunang ngunggahang sandal ka parhyangan Idané. Singgih. Tiang nunas sang jero, tapi rasanya jero pengurus, sira pun, entah tu tiang adat, entah siapapun, kan dados nganggé sandal nggih. Lagi nika. Nggih, nggih, terlepas nggih. Karena iriki sampun parhyangan. Kanggiang masandal luh riki banten nggih. Ampun sampun munggah sampunang sandal. Nika sampun duk dumun tiang udah ngatur jerone nanging sajipi tiang udah pukul wayang tak taler kantun wénten margi sapunika. Yang tiang makin jerone pun ketegasan. Wénten protes, ikan setia. Nah, ini tiang polih selentingan wonten duwene setunggal wonten menika jaga makarya balik sangkupan sepunika nggih. Titiang sampun taler tujuh jero nika, titiang sampun memikirkan punika, sampun sampun guli-guli sak ngayan, sampun pastika nyata benjang jerone mulih kantor, ring bertemu irika dibebaskan sanekan bebasan jerone. Karena niki tanah duwén Betara sami. Nenten duwén jero Pasak, nenten duwén jero Mekal, nenten jero Tebuyut, nenten. Niki tanah Betara nuwenang. Titiang amung ngayang kemanten. Yang titiang luwih iriki jaga rancang nggih, ada luwih gamongan, asanga ring jero Pramu, Kursara, Rasara ambil. Karena ketua Betara, titiang nuwenang, titiang amung ngayang kemanten. Minabta, adi atur tiang nunyan, tiang wénten silih setunggil semeton sareng sami ring krama driki wénten minab sané mabuat pisan ngeninin antuk pekarangan, punapi ngiring puputang ring kantor. Sampunang wadi titiang permasalahan sami terus puputang titiang. Karena kadi mangkin, pun pastika sampun kadi sinonggané ada pembiaran, sané nuas pekarangan, maka sané naur persentase, nuas pekarangan, pantasnya jadi rumah jinak. Angin titiang tidak mungkin itu lagi, karena sampun jero kepacukan sareng sami, jero juga kepentingan mangda jero absah menuju pekarangan, Tan jeroné duwé jinah, dados cicil, dados bon. Yang penting surat keterangan jeroné sampun puput. Mangda masertifikat. Mangda sampunang wénten di kemudian hari, wénten pagejuh. Hari mangkiné wénten nggih jak tiang gampang, malih pidan wénten putuna cucuna malih, wénten gampang malih, sios. Mangda sampunang nika matemahan pagejuhan ring semeton-semetonan. Minabta kadi nika atur titiang. Kadi atur wénten atur titiang, wapiwang, tiang nunas geng sinampura. Pasti kasampun, pangurus sané mangkin, ikhlaskan, tuluskan ngiring ngayah sareng-sareng, karena niki titik koordinatnya Dalem Kahyangan Tiga, sareng Beji Sanghyang, sareng Beji Juuk, sareng Telaga Siring, titik koordinat Désa Puseh nunas. Pastika sampun pembangunan ritatkala mamargi sampun sapi sampun tiang madiang ring jero mangku sami, pastika sampun titik pembangunan tiang awit saking Kahyangan Tiga, sareng titik koordinat Betara Betari saking malinggih ring Telaga Siring, ring Kahyangan Sanghyang, sareng ring Beji Juuk. Inggih. Jadi malih pisan jero. Irika Pura Gamongan, nénten Pura Maksan, nggih. Nah, antuk balé tuktukan, tiang polih laca-laca, nika nak duén désa. Désa sané-sané, hanya sapunapi pamargin kok dilepas. Mugi-mugi minabta malih sasih, tiang sasih tiang ketemu déwék dumun, dan udah panggih, pastika sampun titiang di ngatur jeroné. Tiang berjanji, karena Raja Puranan jeroné sané dumun nénten kebuka, mangkin tiang buka sami-sami. Punapi wénten désa Tristané wénten panggih titiang sampun. Nanging titiang dumun jaga mengembalikan ke bahasa Latin dumun, karena nika merupakan Raja Purana Désa Adat Trista, sané kantun katulis antuk pripih. Dah sira minab désa mangkin sira nué, entah nika kutipan, entah itu bohong atau tidak, titiang uning, mangkin titiang nyantos dumun. Pastika yan sampun niki titiang panggih, pastika sampun jero Désa Trista uning sapa sira jeroné, punapi wénten Trista, punapi wénten Dalem, punapi wénten Puseh, punapi wénten Ratu Pasek, punapi wénten, pastika sampun panggih. Jadi jeroné ten paling mataken malih. Karena sing dumun pacadang titiang sampun membuka niki yang durung kocap duk riyin sapunika manten. Secara nyata belum bisa dipertanggungjawabkan. Nanging sané mangkin titiang nunas, napi sané sampun kasungkemin dumun, ngiring madiang dumun. Yan wénten sampun sané patut jero madiang, tiang pasti katur. Ring jero désa sami, jero krama, ring sajebag Trista. Karena iriki nak semeton sami, ten wénten duran cenikan niki. Nggih, jero nggih. Jaga pendatang sami niki. Sing jawi pendatang sami, drika sampun sinurat drika. Punapi pamargin titiang ngiring-ngiring terus sareng sami ngantek ring Trista wénten. Nak nenten ring Trista désa jeroné, irika ring Got Tirta wastané ring Ancut. Punapi minab jero sang iriki sareng ring titiang wénten sejarahné, wénten pamarginé. Pastika sampun jeroné niki nak masemeton sareng sami. Nggih. Nika atur tiang dumun, minabta mejam tiang polih melajah sapunika nggih. Tiang niki wau 4 bulan, tiang rik-rik kantun, masampunang tiang iwang ati, nak wénten akeh pun matur lontar, tiang dija kenianga ten uning titiang. Duk riyin, kocap dumun, kocap niki yang yakin, tapi kan ten uning. Mana sampunang jeroné belog-beloga kenan. Gantosang dumun titiang, mas tempo dumun. Dan sampun keni nika sampun panggih, tiang pasti sobiah. Nika janjian titiangé. Mugi-mugi bekas ngastiti jero mangku sareng sami, niki mempelopori jero mangku Kahyangan Tiga sareng mempelopori, kesanggra sareng jero mangku Astadala sané jaga membuka. Ini capaian titiang jero sareng sami, titiang 4 bulan puniki, minabta krama désa adat sané wénten ring Trista, mangda pawikan capaian titiang mangkin, biar tiang jumangkah saking 4 bulan niki antuk pican jero sareng sami, persentase tanah sané pica ring adat ampun madué jinah 155 juta. Nika jaga nyanggra ritatkala wénten wangunan ring Kahyangan Tiga. Selanturnyané, panti punika sané wénten ring Puseh, nika Nika makacihna iraga iriki wénten ring Puseh. Nika sampun polih rekomendasi, sampun polih perlindungan saking pemerintah. Sané ngamargiang pastika sampun titiang. Sareng jero mangku, sareng 32. Nggih, jero nggih. Kedumun aturang titiang. Minakta mugi-mugi gelis pamargi durung tahun 2023 sampun wénten bukti-bukti jaga pemugaran. Dan perkara pemugaran mangda titiang nénten ja selamat pamargin titiangé, mangda krama sami nénten mapesuan punapi-punapi. Yén pét prani kirang pasti titiang jaga lungsur nunas melalui paruman désa adat punapi mekanismenya titiang pasti. Yén wantah wénten paica saking pamargi titiang sajero mangku sami, pastika sampun pamekas sesuunan sareng sami ngicén pamargi sané semasta mulus punika medal sami, tapi sané ajuang tiang pemerintah pastika jeroné jaga ngayah antuk lima bates kumanten. Nggih, kadi katur tiang dumun, kali pisan titiang nunas pangampura, wit tadi wit atur titiang sané nénten becik, nénten kaon, titiang nunas pangampura. Inggih titiang sineb antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Om Santi, Santi, Santi. Inggih. Semeng margiang pawatekané, sore inap boleh galah masyarakat. Jumpu yang menikah Indonesia, biasa ring kepala. Indik jaga saking margin wakan. Jadi harinya kan tidak berbeda. Harinya tetap hari ini, jamnya. Pastika sampun yang karena iki wénten ring aturan, wénten paruman masyarakat, wénten paruman sesekat, yang penting sampun sungkemin jero sareng sami dumun. Nggih. Jero krama sareng sami sampun nyungkemin. Dan sampun jero sareng sami sampun nyungkemin, pastika sampun minakta nénten-nénten. Nanging titiang durung prasida jaga mutusang déwék. Karena titiang wénten sané mawasta panca angga, mana sampunang titiang beh jero basa, titiang dina tentang punika. Dan titiang minab nunasang saking pamargi, nénten wénten jaga masalah. Ini sampunang titiang ada hubungan, titiang mau bisa-bisa, karena bahasa-bahasa seperti itu kan. Yang kita dengar, mana sampunang bagi lepas itu, pastika sampun titiang jaga nyobiahang ring kasih. Tapi nanti kan jeroné kan juga, no. Ini jaga-jaga. Nah, jadi ketalar jeroné nanti ke, titiang jaga harus, pastika sampun. Ini carikan, utawi jero tajuk, mangda menyamakan persepsi. Kan yang dasarnya umpamanya ada setuju, dasarnya nanti itu kita kan pasti akan setuju, nah, pasti dasarnya itu. Karena ini harinya sama, cuma jamnya. Tapi dengan alasan krama sami wilayah itu kan objektif sekali, tidak ada yang terbatas. Yang ini dengan masyarakat kita lain-lain. Ya, nanti yang pribadi pastika sampun. Terus, cuma dia akan memutuskan itu. Ya, kita boleh pakai dulu. Kita bentar boleh. Iya.